Kind of chéad is a chonig ní íon meach go gáin. Tá mé a chógin ón héal bliú na scóil, agus hánig a héin agus Norman McCaig a bhríon sein. Tá mé a bhí lévig na scéalach ganige agus a chuid go bhhardoch. Agus bha bech go má láidir agam choríise bheith a colach. Bheith a ard, cúl, grúamach. Agus smí huair chaní bríseach dúlach tógáil nuair a chonig mí in inne bheith seo a bheith cho éhín le gar ar rydyn agus a bheith cho feisc agus Harry sin na bliornach ans ní caineach a grís gránhús an station charú sin nach a dainach ag má bheith gur duine ar lé lech ar an nían mac a gáin agus duine go má blá feisc lán ábhachis ach get nach rosin tin trí cho tríc as a scríbe geige.